Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llajta masis, runa masis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay grupo Arbolito nisqa imarayku kay suscriptor ECS mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta chayta qhawarikusun uyarikusun. Chantapis mañariyman tukuy runa masinchista pichus rejsinku kay takiy runasta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta chayta jap'ikusun umanchispi. Chayman jina jinallatataj apachiy munani uj jatun napaykunata uj jatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaski apachimuwanku paykuna kanku Ricardo Chavalier, Mariel Camaleoni, N. Claudia Herrera. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis mañariyman paykuna qhawarinankuta kay canalpi tukuy laya generospi karisan videos paykunapaj, jinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku. Chayman jina qhawarikullasunchispuni takiykunasta. Kunan parlarisaq castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a ver al grupo Arbolito a petición del suscriptor ECS. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este grupo. También pedir a todas las personas que conocen este grupo que comenten, porque no sé de qué país es. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Ricardo Chavalier, Mariel Camaleoni, N. Claudia Herrera. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también ellos pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. También les sugiero que vayan viendo todas las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales. Sin más que decir, vamos a escuchar la canción Pachamama en español, Madre Tierra o simplemente Planeta, ¿no? Veremos de qué se trata porque es un tema muy amplio del que muchos no quieren hablar, del que poca gente se está haciendo consciente de lo que está pasando con la Madre Tierra en sí. Vamos a empezar a escuchar. Y como siempre, lo que yo sienta, entienda o piense de la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta, chayman hina tukuy sientikusqaykichista qhelqarimuychis, chayman hina noqa ñawirisaq. Kunan qallarina qhaway. Es un concierto. Ya el ritmo. Hermoso instrumento, el charango. Zampoña. La introducción de esta canción, automáticamente hace una conexión con lo que es la Madre Tierra, conexión con mi pueblo, conexión con sus pueblos, evidentemente que ustedes también conectan, eso pienso yo, porque es una conexión directamente con la Pachamama. No sé por qué han puesto este título de Pachamama, ¿será que hablarán de lo que pasa con la Madre Tierra? No lo sé. Como ya les he dicho, muchos no quieren oír siquiera lo que está pasando con la Madre Tierra, y muchos ya somos conscientes de lo que está pasando con la Madre Tierra. Noqa nini llaqtamasis imaynatachus kay ch'aqwaku kay siku qallarimun, waqariyta, takiyta uyarinchis, chayman hina noqa nini ñapis umay riña llaqtayman, yuyarichiwan llaqtayta, imarayku kay ch'aqwakuwan sikuwan, instrumentos andinos ñantapis kicharinman hina Pachamamaman rinapaj hina, chayta ruwan. Chayman hina noqa nini ichapis kay takiy runas parlamunqanku kay Pachamamamanta, imarayku wakin runas mana yachayta munankuchu, wakin runas yachankuña noqa hina imachus kasan kay Pachamamawan, onqosan. Kunan uyarinallapuni. Se pudre, se pudre, me pudro por dentro también. Si el aire que respiro se pudre, se pudre, se pudre mi forma de ser. Es verdad lo que dicen, ¿no? El agua está contaminada, el aire está contaminado y mediante eso nosotros somos gente contaminada, pero contaminada de otra forma, tanto por la ambición, por el poder, otros estamos contaminados y otros estamos contaminados con la contaminación de esa codicia, de ese poder que son los desastres químicos que están dejando en el planeta Tierra. ¿Qué quiero decir? En muchas fábricas, en muchas partes del mundo, hacen mezclas con el agua y esos líquidos dejan correr en los ríos, de los ríos de los cuales muchas de las personas beben esa agua. Con el tiempo se sienten enfermos. Con el tiempo muchas mujeres embarazadas de sus pueblos dan a luz seres ya enfermos. Muchas de las personas no saben por qué y muchos científicos van a averiguar el por qué y el motivo. Y toda esa información muchas de las personas no quieren dar a saber porque les afectaría a los que quieren más esto y a los que quieren más poder. Entonces, ¿qué quiero decir con eso? Que ustedes, si quieren saber realmente lo que está pasando con el planeta, busquen información. ¿Qué es lo que podemos hacer todos? Porque si nosotros seguimos consumiendo lo que la mayoría nos ofrecen, vamos a seguir indirectamente causando problemas a otras familias, a otras culturas que son más pobres que nosotros. Ellos ganan 11 euros al mes, 8 euros como en Colombia o 10 euros como lo que está pasando. Así sucesivamente a todos los países se están empobreciendo. ¿Para qué? Para que esa gente malvenda sus terrenos y quiera emigrar. Y cuando emigre les cierren las puertas y quieran regresar a sus países y se encuentren sin tierra, sirviendo a nuevos dueños de sus tierras. Es complejo este tema, pero es así. Espero que ustedes analicen a ver qué es lo que piensan. Noqa nini llaqtamasis kay taki runas imaynatachus takimunku, onqosqaña yaku, wayrapis onqosqaña muskhisanchis, chayman hina onqosqa kanchis. Wakinkuna onqosqa runas kanku, qhapaq kay munaspaq rayku, kallpayuq kay munanku, chayraykus hina onqonku. Wakinkuna chay onqoyninkuwan wajina onqochanku waj runasta. Imarayku wakinkunas empresarios ruwanku, químicosta ruwanku, chaqrunku yakuwan, chay yakutataq kacharpanku mayusman, chay mayusmantataq ujyanku runamasinchis, chayman hina ukhunkupi onqonku. Chayman hina warmispis onqoq wawasta rikhurichimunku kay kawsayman onqosqallataña. Chayman hina wakin runas, hampi runas rinku qhawaq imatachus imarayku hina onqon runa nispa rinku. Chayman hina yachanku yaku onqosqa kasqanta, chayman hina ninku wakin runastaq machay yachayta lluqsichimuy munankuchu kay noticierospi, ni televisionpi, ni imapi, ch'inyachinku. Chayman hina noqanchis imata ruwasanchis, sapa kuti astawan rantinchis tukuy imata, empresariosta astawan paykuna qullqiyuq kanku, astawantaq onqochinku wakin runasta. Imarayku wakin suyuspi killapi chunka ujniyuq dolarta sueldo uchkita, imaynatachus kay Sudamericapi wakin suyuspi kikinta ruwachisanku, kay Colombia, Venezuela, Argentina, chay tukuy suyuspi uchkita sueldonman tukuchisanku. Imarayku chayta ruwasanku? Runa ranqhananpaq wasinta, hallp'anta, waq suyuman rinanpaq. Waq suyuman riqtinku hisk'anku, mayaykuchiy munankuchu. Chayman hina kutimunku llaqtankuman, llaqtankupi ni wasiyuq, ni qullqiyuq, ni ima, astawan waqcha wawasman tukunku. Chayrayku chayta ruwasanku. Qankunata mana chayta t'ukusankichischu. T'ukurina tiyan, chayman hina ima kawsaytachus munankichis, chayman hina ruwanapaq. Kunan uyarina. Esa montaña vacía de su mineral, de su corazón, la represa, qué linda energía, se muere otro río, se muere la vida. Pachamama, madre tierra, madre de ¿Cuándo muere un río? Cuando se contamina, ¿no? Cuando está contaminado ya muere ese río, ya no tiene vida, porque en un lago o en un río contaminado no hay ni peces, no hay nada. Y al mismo tiempo madre tierra de todos los colores, porque dicen, a lo que yo entiendo, porque hay diversidad de culturas de distintos colores, de distintos rasgos, pero es sola la humanidad. Como también hay vegetación, variedad de todo, ¿no? Es variedad. Al mismo tiempo yo les pregunto, si en este planeta hubiese solamente una cultura, una sola especie de vegetación, de animal, de todo, sería soso, ¿no? No tuviese gracia, se diría, no tendría vida, sería monótono todo. ¿Por qué es diverso? Porque en la diversidad está lo bueno. Por eso hay diversidad de culturas, diversidad de especies de vegetación, animales, de todo. Este planeta no se ha dado todo, este planeta está preparado para generar vida, pero si nosotros estamos matando por dentro, difícil que exista o que sobreviva una especie, yo no lo sé. Ustedes digan algo, yo ya les digo todo lo que pienso. Noqa nini llaqtamas, kay Itaki nin, yakupis unqusqaña, mayupis unqusqaña, arí, químicoswan chaqruspaqa unqun, ni ch'allwakupis kawsanmanñachu chay yakupi. Chayman hina nillantaq imaynatachus kay Pachamama llimp'iyniyuq nin, arí, tiyan askha culturas kay pachapi tiyakunku, tukuy llimp'iyniyuq, wajinitayuq, uyasniyuq, tukuy culturas kanchis. Chayman hina tukuy laya sach'as tiyan, tukuy laya uywakunas tiyan, tukuy wajina kanchis. Chayman hina sumaq kay Pachamama kawsay quwanchis, tukuy ima quwanchis. Ichapis nuqa tapuykichisman, ichapis kanman huk culturalla, huk sach'alla, huk uywakuylla, huk tukuy ujlla, mas sumaqchu kanman. Chayraykus Pachamama tukuy laya culturas ruwan, tukuy laya sach'as ruwan, tukuy laya tukuy imas ruwan nuqanchispaq, kawsanapaq, sumaqta. Nuqanchistaq khuru hina, chaqra khuru hina mikhurisanchis kay wiksanmanta hina imaynatachus mikhunchis kikinta. Ancha saqraman tukunchis, kunan uyarinallapuni. Hay bosques que daban oxígeno y sombra y ahora ya ni se ven. La tierra se retuerce por dentro y hay tantas flores que ya no crecen. Pachamama, madre tierra, madre de todos los colores. Pachamama, madre tierra, madre de todos los sabores. Pachamama, madre tierra, madre de todos los colores. Pachamama, madre tierra, madre de todos los sabores. Algunos te pedimos perdón. Esa palabra de que algunos pedimos perdón, es como una daga al corazón para mí, porque muchos podemos pedir perdón, muchos podemos ser conscientes, pero mientras haya personas que quieran sacar todo de sus entrañas, por esto, por poder y por tal, no sé qué es lo que va a pasar con este planeta. ¡Guau! No sé, son canciones que a mí me llega al alma, son artistas que son conscientes de lo que pasa y gritan a voz viva lo que está pasando, y nosotros somos tan sordos a pesar de escuchar su música, no queremos ni siquiera oír lo que están diciendo. Quizás lo escuchamos en un momento, pero no practicamos lo que realmente tendríamos que hacer por nuestro hogar. Noqa nini llaqtamasis kay hinata nin, qhispichiway mamay, Pachamama, qhispichiway. Ichapis wakin runas nisunman chayta, p'ampachaway nispa nisunman. Wakin runasta mana, imarayku, qullqirayku, kallparayku, tukuy imas ruwanku. Kay Pachamama saqra khurupis kanman hina ukhunmanta mikhusan, tukuy imanta. Chayta mayk'aqkama chayta ruwankichis ni noqa niyman, mayk'aqkama. Wañushanña kay Pachamama, tukuytaj ay qolqerayku. Ay, mana llakipi kani noqa, kunan uyarina. Uf. Madre mía, qué acordes. Es como las lágrimas. Si el aire que respiro se pudre, se pudre, se pudre. Pachamama, madre tierra, madre de tierra, colores, Pachamama, madre tierra. Madre de todos los sabores, Pachamama, madre tierra, madre de todos los colores. Piensen en una Pachamama insípida, como fuese, porque aquí nos está diciendo que Pachamama es todos los colores, todos los sabores, de todo. Una diversidad para escoger, pero si fuera todo uno, el sabor, la cultura, el paisaje, la vegetación, todo lo mismo. Qué aburrido sería, ¿no? Pero ¿qué nos ha dado la Pachamama? Diversidad. Y aún a eso no somos conformes, no estamos contentos, parece que nos aburre, parece la vida, y por eso actuamos sin pensar. Uf. Noqani qankuna uyarishankichis llaqtamasis kay takiy runani, kay Pachamama tukuy laya ch'atakunapaq, tukuy laya llimp'ikuna, tukuy laya culturas, tukuy laya sach'as, tukuy ima tukuy laya. Ima kanman uj cultura, uj ch'atakuna, uj uywakuna, imayna kanman, mas sumaqchu kanman, Chayraykus runata munakunchik ch'ijllakuspa, chayraykus tukuy imatapis ruwanchik ch'ijllakuspa. Chayman hinata mana sumaq kawsanchischu. Saqra runaman tukunchis. Mayk'aqkama hina kawsasun. Llakilla, Kunan uyarina. Pachamama, madre tierra, madre de todos los sabores, algunos te pedimos perdón. Pachamama. Algunos te pedimos perdón. Qhispichiway, Pachamama. Ampachaway, Pachamama. Pachamama, madre tierra. Pachamama, madre tierra. Perdón. Bravo. Bravo, bravo. Gracias. Gracias, Arbolito. Un grupo con un nombre simbólico. Los árboles dan el oxígeno al planeta, los pulmones de nuestro planeta. ¡Wow! Una canción muy buena. Como siempre, voy a dejar yo el link del canal Arbolito para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a apoyar de ahora para adelante Arbolito cuando suban su vídeo nuevo. Es evidente que no estoy subiendo los vídeos nuevos porque tengo atrasados vídeos de agosto. Tengan paciencia, por favor, vamos a ir disfrutando de todos los vídeos, de todas las sugerencias que ustedes me dan. Solamente paciencia. Aquí yo no pido ni esto ni lo otro para anticipar cualquier reacción. Simplemente paciencia. Noqani ni llaqtamasis kay uyarisankichis kay sumaq takiy kay tukukun. Ancha sumaq takiy. Chayman hina noqa nini kay canalnin kay Arbolituq link saqesaq qankuna rinaykichispaq munani nispa qomunaykichispaq suscribikamunaykichispaq. Chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichismi, chayman hina yanapasun. Amataq qunqaychischu suscribikuyta, suscribikuychis, ¿sí? Chantapis nini kunanman ñawpaqman yanapasun mosoq video wicharichimuqtinku. Noqa nini suyariwaychis, sapa video qankuna mañamunkichis wicharichimusaq. Mana suyawankichis chay mana kusachu kanqa. Suyarinawaykichis tiyan. Mana noqa ñawpaq wicharichimuy atiymanchu waq videos nitaq qolqerayku, mana. Suyarillawaychis, chayman hina wicharichimusaq. Kaykamalla kachun, llaqtamasis, waq video kama. Allin pacha.